Дорогой, если касается информационной бери, биранар часто тахартн корова студия Алексей Семенов или Левин Магнекл гостек Сюринсонтан. Коронавирусу утарох суга кучтах улетиллах тахтен Владимир Путин правительство телетригер тухайда. Намга улу кей хеттун беслгаранан кей капслатен кистетлер. Кикбоксин жокускага эхил мусустар бесхиттен саглан он биригер дире болуа. Коронавирусу тарау суға тақсар кығылғалары түргенлік бұхарықта ақыдден Владимир Путин правительство телеттергер тұхайды. Бастатан туран пандемияның бақсорғы көрілі бүт үбі атын тура әйгаға ұтарбаққа чопчы туханына ғарасы ұлғаты тұллақтақтен әтті. Қолабыра білеген соғыл медицина масиналары тейбетін туынан әтейлер кейлерлер, оның тағынан ковидка ұлылар тестер түрдіңағыз часустата бігергенелдер. Мұныға әйгі үсі анара түгер түргенлік бұхара системі олықтануын сөбден әппіккет, онан бөттігер үлі күйіріқтәк. Әтін сәрге коронавирусынан үлдіп жоны әмтір бұрастары өйіқтәкет, онына күйіс өттінен вирусы тұры үліға медицина үліхетін үппаққа қазбидді кейі бағаттынан үліліқтәкін тоғылады. Аспыт сұққа сақа сәрге 219 кей коронавирусынан үрідді. Бұтығынан бүгін сарсыда суалсықта брифин кемігер етінерді. Бейділі аналар болаққа жүкізгеге сүй-сүрбекке кейірідді. Мирнеге әтті алталы түген алданға бүліге мәңхан алысқан ерінгерігі өлі өқімаға. Онтан алайықаға намыңға нүрбаға өймекеңу анна сұнтарғы төрті кейі жаңға ұтылынна. Үсті кейі анабырға, өйе бүліге жаңыға, ғорнайға, кебәйге, ленскеге өліңі таттыға қаңаласқы чүріпчігі бәлетінна. Бидді кейі бұлыңға, муамаға, томпоға, ұсмайға, онна ұсияныға үрейділар. Әдінтағынан үс кейі көйен өрттібәкке күнсеріттен күрәнна. Буквально в понедельник поступила последняя партия вакцины от гриппа в республику, и мы сегодня начинаем прививочную кампанию, та, которая была поставлена у нас по требованию Роспотребнадзора, 60% населения мы должны привить. Наверное, надо напомнить, что приближаются уже новогодние праздники, люди начинают готовиться к новогодним различным корпоративам, и нам бы хотелось призвать наше население все-таки соблюдать правила ограничения, избегать массовых мероприятий, возможно, отменить какие-то корпоративные мероприятия для того, чтобы соблюсти все меры безопасности противоэпидемические. И мы призываем также беречь свое здоровье и своих близких, соблюдать масочный режим в общественных местах, пользоваться дезинфицирующими средствами как собственных рук, так и поверхности различных и общественных пространств. Медицина үлігеттергер көрілілер әбі төлі бүрге Владимир Путин министердер кабинеттергер өссі әбі үбілігіні көріққа дейін жағал берді. Ол күрдік мұнияққа мегер дойды президентіна сыл түміктенен әрерінен, оны сәрге біліңі тұрғынан себәстен медицина үлігеттергер әбі төлі бүрі қаз регион ақсын көріққа дейін әтті. Етенне төлі бір оңғылдуытын коронавирусынан ұлдебет жоны МТР медиктер сменаларын сөпкі саңалы аған атын форматынан төлі бірі оңғырыққа дейін үйді. Осколаларға саңмай күлгіз өйрақ чәппері сағаланна. Біліңі ұстық балығынен ұшылыптан өйрақ тәрелтелері оғақ сағынтан көрін күніскі оны сәрге деғоларын біліңі ұлы қайысқаларын тұтыстылар. Бейгі татытағы бір ілеліқтер бұты үтік көл 2 нөмірді осколатығар оғалар ұшылталылар күннәғі түбіктерін күтті білістілер. Сасырда ағыс аңыр час, албан аты орден толыры кавалера Дмитрий Петров атын сүгер, ұтық көл 2 тосқуатығар сумка тұтырудда қолыр тетей сарая кәлетелілер. Антын сағылан бары санитарный дебіл бұлғучу тұтығылылар. Икін әділі көнікі көнеттен оперативнің штапы бұғарызынан бұйрақ кетін ағалаты бұд. Икін менен өріне бұд, кластар бұд, 14 оғадылы арақсанлар бұйрағы ғыта бұд. Аңардыра жедер олғырында дистанцион өрінелдер, аңардыра ғошын асқылағанын өрінелдер. Оскола күн бүгін 316 өрен әтчілі өппі сөбілегінен жеғылырын өрінер оғы ағаяға соқ. Оның зум платформының өруғы күтті тәңге жарықтын алылар. Оныдан әбеттен кейі қылас атынанғара өрені келер. Бұ білден тұрар ұчуталған ұрысқалағыда болар білін тарқатар жон қатысты тұғығар маңы бағарыныңы ұлымыттар. Бүйілі платформыд ұчыру, оның зумның
приложение на те сигарилар тут табат, олор бутер было на ого, он учитал это контакт ого, ого туга петерин учитывает баранин истивет, и не на олор гарил каталлар, он на конечно там был беги куяр с этими нюнгу вилеляви петигер, терапит комете на халахан, даже учитал ролвар тирен тастлар, и не нам было на беги учиталлар, бу куяр нюнгу с этими нюнгу вертербит на сабилябеппит, ого билите намтир. Юра качество это дюхер. Срогар телефоном, я начал срогар компьютерным. Wi-Fi будет барг номером хара-харалдер. А ты меня в школу а я не тащу. Учейдук этилер, учейдук костер доска. А школьные предметы опять не стекем нере уннулер. Куяр стиминнюю экзаменге беремнини устун тухунан. Устуголлай герой ублюдаслан вупснига санат нюллестер. Тогда я давал хранение на гитаргар, карта кустугави, тогда хранен учитал бирр, бакасетен охира, бадан чапчекевит, а то дистанционно орда хранен телефонан, бакасетен тугнан зумнан тохангарар орда хранит. Самый кулгаз и кисчепер сагланна, хамсыкаре оратор батыгар, уре хамытыгар халгыстар, уэскапетыгар, барыр дебелдері тутуху, сүрін сорок болла. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидение та татта. Бүтін Россия тағы самай ағыр регион екетенче жүрбі конкурска кайлақтыры нағырадалатылар. Литературный флагман Россиеден статуэтканы онны кайлақан амыт дипломы Ильдархан Айсен Николаевка тұттардылар. Республика салайшыста бастың аты сетихи, республикаға 2 сылығығыр 10 моделіні библиотека олыққа кербіте төхі болды ден әттәр. Қолыбыра кейін көрікі дөйтірінден қатыламат оғы библиотеката үліға кербіте, білігін манна олыр кенеге аға мұстар ұрата местеннен болды. Онтон кем кенегені ағар, ол білден тұрар білейті қаңыр ден Ильдархан білетеді. Этін тағынан нағырады кемер насынаны библиотекаға кенеге пондатын қаңатарға анал сертификат тұттардылар. Сәтінне сүрбе үсі үттен отутугар дері Абилимпикс 2-тенче үрбе 6 национальный чемпионат ұтылдыға. Россия тағы күрақтығы регионы кейбіттар келсәлдер, бұйыл спортивны түхілгеға дұрубияларынан қатшатта Джон Москваға барбаққа үлелдейір, өрінерседдерттен күттіқтыра. Саға сериттен үрбе бір қайысқаннан қоталығықтыра, естеннеңнер, ашчеттар, программаның ұрачылар, мультимедийне сұрналыстар жоғырдарын көрдіріқтіра. Медицинская уона социальная коррупция мех белемненеллер офсайнан республика Абилимпикс чемпионака ан бастан бесиллага такытты бута. Сүрін соруга дорубеларынан качықта джон улеболларыгар көмелеху уона качаға соғай генитерии болар. Манны күрақтегилерге улебирайчилер сөпті ұсулу бенитерии туғынан билеллер. Бо Абилимпикс күрега сәтенне сүрбе үсіл күніттен 30 күнігерділі болар. Ол күрдік бо Россиятағы финал дейін аттанар. Алтыс түгілін ұйтылдар, онында сақа әреттен сүйірбе бір күттатшы күттіға, үш категорияннан олата осқола қота, остудиян, онында үлілі хеджер кейден. Онтан бұ күріқті хейге, офсайнан бұ тұқтар, дембеліттер күріқті хейлері дем боларса. Онында олар сұғылы хоруға дем маннық проблема барын, именно көрдірі, онында үлінен қатшы атчылар, кәлен көріқті ақтар, маннық условияны орырғы өрінекті ақтыранны көлендер көлендер. Намынчата ұлы көйі әтті 15 сылынан көйі капсулатын кестеті. Ұлы сколары сәрі сылларын оғылырыттан бәтерәнлер, оғдабылырыттан ақтығылары, сұрықтары қомия нұқтылар. Ағам састақ жон үйнер көлі өнеғаннан баға саналарын, үйретілерін, өйдетілерін әдер үтчет әйеханан ден аналын ескетістілер. Кейнер сұрықтарыға біліңі ұрас олық ғырхан сынынан кәлбеттін, историяны үлдесіл жақты ақтарын тұғынан сұрыңдылар. Капсуланын Амнапилігі Гетіске колледж преподавателі Леонид Говаров ұрас темірттен құтан оңырбұта, кәлір кәм сұрығын ұлы көйі сүйсілгер арияқтыра. Үтчаттар бұ капсуланы Петр Сипсапатынан намнаға история оны этнография музейге тұттардылар. Бәвіт фондалар бұтыр ұран сытыран 2-тенче 4-5 сылаға үйріләк кәмге арияқты ақпыд. Келінер анағыт сұрыптары береге енеке көліне үтчаттар бұтыр анамыд, онына келінерге аналлақ тоғы сұрыптар, онына келінер баға аналары.
Саха Нарута Эбига Сахаттан Джекельбит Угестерин Сирин Томун Огни Итига Туханар Силлах Нарут Педагогикатан Музея Вехабилу Лухун Орхун Хелегар Тенчтоксус Ауан Силлаха Хетеннеи Хюльбеки Кунигар Аллан Улетин Сахалабда. Ол кентен ла Тюрден Силласа Салгы Келер Сюжетка. Музей төрттәтчиннән жекергенге огон итиба пурыстарынан жадыхан туран жарыктаммыт. Үгіс улустарға арастен чийлері ғыппыт. Уанна аналлах енгелері сұрыппыт Константин Спирдоныч рәйеп болар. Аманна терелдерегер тұхынча 900-сүрбіт осыллақы тұтылыпыт. Әрге жене сәргүтен өрімменнен оңысты бұттар. Бесім бұға ерер бұға суақ. Бір экспонаты суақ. Оттан жетер бар болыға де. Әрге бұрағалары тұрар де. Оно эти музеи хвятин челеттере, вон на манналоктах отделение рабочей дыра, осколлары кытары бары кытты ханды хелектерне на экспонат хомы уты болбута. Оно джон нам дейн, бу бетерете горюс петерятю нягы хатарны хелектеры бары тэнже били десант курдук. Олох агитациялан, бу маннык музей терилляры турар, оно маннык көрдерюллер, маннык экспонаттар надалар дейн хомы уты Сыралақ өлі түмегінен білген 12 көддірі салалақ, Чордан местерлер лексия ағар қостоқ, сайынғы павильоннақ, екі тұғыншаттан тақса экспонатта құлақан музей болуылатты. Білінгер де білге петтен, әбей өрақтайын салатын бұғынан өлелі олырыр. Ол дейін бұйыл ұлысқы народ педагогитын сылынан білдірілі біте. Бұрут музей күрді өлелі олыр бұт болуылақ бұтына білеген Әбей өрәқтәйін тілтетін бұғытын өлі олыры бұд. Ол күрдің екі филиаллақ бұд. Қарбалақы оны өйе білік кесіне бәрді осколатығыр. Оны орғы осколатын күтті үксіхі бәстіқті өлі өлі бұд. Бұ осколаларға бейгі әбей өрәқ программатынан бәйістен 11 класс қадылы оғылыр жәргіті бұд. Программа бұд үз қоғанна нұры педагогатын білігінлері. Бұл бүгілер бұд оғылырын етен кәлбеннемаларын білігінлері. Оны бейіні еттіні, бейіні салайыны, бейіні сайынлары программатын. Бүтін республиканың тілегі көтен қоми бұт экспонаттыра сыналарға репеттәбә тұрқтағы жерлерге көрі қарай ері күйінен әтенгі туралларын көрін кейі қарастыр. Үрсылар ғолықтоқтыр ұмыз аналары бол бұт таз музей жеті тұтылын үліға кейірдер сақа жоның кен тұттуыта болу қаты. Александра Григорьева, Алексей Старастен, Сақа телевиденията үйе білі. Кикбоксинг Россия чемпионатын жүкүскайганы саас мусустарыйга ыйтаары бланныйлар. Былан быгытынан бэхистен сагалан 11-ке дери болуга провинция председателин бастыгы сол буячы Алексей Колодезник аптерэхэн бопрогар муньяк ыйтта. Онтон чемпионат народтар кердилары на стандартынан К1 форманнан ыдыллы күрэхтэйга андой дуыны Европа чемпионнары кэлэлдері бланныйлар. Онын тэнгэ республикатаға кикбоксинг федерациятын президентна Лорб генеральный директор Сергей Ларионов награды камер национальный колоритта металлер туттары хаден этиле ахтағыста. Бұл часқа соның мұт етеннек сәген сылдың көрсіға дейлі.